Tini purus nangnai. Mane ang bu bono, ang bu khe bono. Abo phan bukur de, naina kwrwi. Kok sana rwngya. Basi, basi. Kok sana rwngya, buji phano, bo pun sukya. Bono bujini maya nangwi tongo, kala, bo tebla kala, acting kaya kok sana. O acting kala, acting, hini kaham kala kala kala. Acting kala yo, biri ri, nungna di, biri nung. Nin kok ni pai mama se. Ang saka, nung to se hori di soro. Ni nogo ni ekso sisi. Ai lagi ang nogo ta sokpai di, ang nogo ni se rugi. Eno sang tension o tongo. Din bai chong nang, ma saya ma nang ya, ta ko siya. Joto ni karan borok no bai jang. Buji khade. Norok no, norok no hiya kudo. Norok matai kede, proman wng thakho. Tabuk nongni bichar khe tamo sagre. Nongni bichar khe tamo bahai. Ta bichar to bek saka nangno. Ang saka bek pai khe nang tei kun kuru. Ei, tam khalai. Borai bwkhango hero. Bwkhanai pura khenglajak khajakya. Khenglajak. Abo nwng nukha mokol bai. Mokol nukha, belo aphuru hai beke ta aphuru wngkha. Ko dukathi mumaitor khe tamo ba boda sok. Boda sok ko. O, nor khibiya ko ta ba. Khibiya ko oro don kata. Ngala. Bwswk time o amo? Hore 11ta bajo. 11ta time o. Koita? 11ta nungya na. Hor suka bu bek suka ja. Koita bo borok sana samani nwng khna suka. Tamon sa puila. Mai sa o. Ito, ang oroni kutuya. Ani songna mai sa to bo. Hake mai sa o. Ani songna ni morong sa ang aro sok kota duka tunu. Ang sa o. Gle mai sa o. Tang ha duka di sodara. Ani niyom tong ma sok kaya. Ang sa o. Gle no. Ani oro jana nang dong sa. Nwng khe o je hamya kalainai. Nini bini tam kalainai. Ang bini basu. Bini asol bachwi. Bo khe bo jagani phai sok phai ro, hachalni da phai na, o gana da tong ba phuru. Bini nok boro. Ayangni da bo yang phai. Bo tan bagwi phai oro. Suro somno hini phai bo. Satrai sok tong phai oro phai. Chuwak nungjak rok da phuru. Chuwak nungjak. Yaphang phan sadi, musuk phan sadi ta. Norok age bisa khlai to phaimani. Ang nukha, ang nukha ni sakha. Bebak nukha, koi jona tong sin nogo, murgi tong bono. Bebak nukha, bo sadar songmani. Nini bwsa masa simang kalai toni na ba. Ani bwsa phan ma phaikha. Hingga. Ani bwsa hamya ba hamya nangan na bole. Hamya nangan de. Ani bwsa hamya, hamya nangan de. Nini bwsa simang kalai toni na. Mwtai ma man jaga phaibai kha. Chini parani borok joto no twi phaibai kha. Hingkhe tabuk mwtai manai o bwrwi no phunuk mai a nama borok sakha. Tabuk o mwtai manai se kobiraj naro naijakna thango. Ha? Hingkhe bo mwtai se mano khe, sakal mwtai se sai mano khe, bo tangwi sori hamya wngwi bo kobiraj naro thangkha. Amo to je eto boso thwina pala. Bo ki bono khlai manano. Ta sakal mwtai se kolom potro. Miyani thaka o sakangni theke sajak. Nogo nara di hini no mwtai manai no. Bo jaga man, bo jaga maya so. Chwngno phunuk di. Chwng bwsa bono na. Chwng bono nai potro naio. Chwng oro kaisa chwng oro khainani phaiya. Tabo mwtai manai se kobiraj naro sajak. Tamo khe ma kha mwtai abo. Acha, ta sipok. Bo to, o bo sama to chwla rok buya, bwrwi rok simi buya. Abo kaisa rok. Rok no. Bujang lai bo, bo haino ono kotha sanai. Bo bwrwi rok simi khabra phungsa, khabra phungsa rimani bai bini bokhorok phatika. Nono khe nukya. Dagre je bo jok. Yakung bai kha bini. Ha? Nono to nukha nalai ri bo. Khakla tama saka. Khakla rok sa khai rok sa. Khabra phungsa rimani bai. Khabra phungsa phungsa lai bo. Haino. Ha? Jodi ba jodi borok bani bwsai bwsa kwrwi, bwsa sa sa khoroknwi bani takhuk bukhuk tongo, bani takhuk bukhuk janokna nangano. Doctor khorok ma rwna. Puro ma phunukmano aro ma borok sakha. Borok matai, matai khe bo tamo kha. Matai khe bo tamo kha. Matai khe matai bo sakha no sikcha thai. Bo tamo kha. Mira ro sori hamya se naijakna phaio. Hai ba, sori hamya se naijakna phaio. Bo tamo bunya sori hamya naijakna thangkha. Bo tamo bunya sori hamya nang. Bini to job mana nang de se. Ya kari wan phu, ya khe kari wan phu. Bini o sori to job de mana nang do so. Amo no to nukha. To buo buphano job mana phaiya. Buo buphano bu hwnwi sana bo phaiya so. Chwng to je mwtai manai, bono se chwng naina phaio, swngna phaio, ana mano mwtai mano kha ba, bahai khe nukha, bahai khe nukya swngna phaio. Bini ama ma bo songno chwng swngna phaiya so. Je mwtai manai, bo mwtai man, acha mani kha chwng mwtai mano. Para ta phano chwng bini loge 100 ta phano chwng sam tangwi chanai. Babu wala nya chwng wala nya. Iko iro, iro mumbati dukari sogwi phaio. He, horo, iro, i mumbati dukari sogwi phai iro. Ni ya nukhe se, kambo. Bebe iro. Aro basa ala bujaro sana nwi bo bazar se khomota kwrwi bitta bari hani ai gele ma kisa nono bebeng nono nwng chini ma kotor si hini bebeng khulum bai khe ta parao borok bebeng chini aro do bebeng chini aro kenti del deli hingkhe sata kaisa ni ba wngkha hingkhe ang podre pod wng phai do podre pod wng hingkhe no ang khana duk bai twi tukuri kha hingkhe nini songno nokhornai o nokhormani yagulo bo nini ani mani sago. Bhut petini bo hapkha, swkal mwtai bo hapkha, bebak se bono dokhol khlai tongbaikha. Ma nokhor sa kwlai, nini mung, nini kwkhwino nwng narwgwi ma galak, hinwi saodo. Bo, bono kisa naikolgwi ma tongnai, nwng bwswk naikolnai. Jani dupa titi kwrwi joto wansa sikang wngkho, uri puni hai kwlainai. Kwchar imi hai kotorma khainai dukbari mungari guri sogwinai. Hingkhe bono kwcharo achuk rwinai, sari katal kanwi, rigena katal kanwi, duk bai twi tukuri khai jotono. Duk bai twi tukuri rwinai, pore tulsi ni twi rinai, teisa twi kakha bai twi tukuri kha. Duk bai twi tukuri pore. Kamini borok bebakno dukbari mumbati tu tu nya bebakno sokpai baikha, khum pai baikha. O jaga o duk bai twi tukuri pai, duk bai twi tukuri hinwi achuk rwi phuru bo bebeng tongo. Yakri o khupulung, i uthan, i mo, i uthan jaji jagi ai saka achuk rwi khupulung borok ta. Na, bo ang bo dukbari mumbati songna halimani. Bebek borok jang tong, jang tong kento. I chwng tini, chwng tini, chwng simi bo, chwng para simi bo khanaya wng kento. Khana ba khe jotono saima kha jana hwna, ei thing no hap paikha nang, ei chwng bo kiri kha ta. Bwsala si kwbangma tikla hinkhe ba, kiri nani ya bwle. Hinkhe no, epre khe no, duba titi hinkhe no bo, bebek hor hor. Biyang thangkha? Bebek langkha. Ha? Ujai bari o nainani, tang video calling khlai phunuk khlai phunuk mano. Uja bari o langkha. Abo. Eda do bo mwtai mankha hai wngkha. Batha kore, epore. Buman si sagra di. Buman to ang thaken sawano. Hinkhe lai no, ori no hinkhe lai, horni 12ta baji tong do. Hinkhe lai horni 12ta baji tongo, o phunga khe bo ano sao khwna, ang ma nokhorwi thang sinai, ang nini sangni, nini kwkhwrwng sangni ma nokhorwi thang sinai. Kintu ang nokhorwi thangmani salo bo lumui tongmano. Ang nokhorwi thangkhe bo lumui tongnai hinwi sao. Hinkhe lai kubui kubui no ma bari thaka, tin bar ma bari thaka, parani borok bebek no ma bari tlangkha do gari, kusar gari reserve nawi nai. Abo bo parani chanda khaka, chanda khagwi nai, chanda riya hinkhe lai bono ang tabuk thangnai. Ani cherai sakha ta, ang ma si ma, acha sabo chanda riya hinkhe ang tabuk thangnai, thangwi bebek dongso khlai khipainai, hinwi na cherai siram hai khlai thai thai tongo. Kaisa borok phaikha, bebak chanda ribaikha, baksa rikha 1000, baksa rikha 100, baksa rikha 200, baksa rikha 300, baksa rwkha 50, e hai khlai ribaikha. Hwnkhe 9080 taka phaikha chanda. Do, hwnkhe cherai saka ani nokni kunu phano 1 taka khorcho khlai manglak. Bebek buini aroni chanda bai bebek ma khlaiya, hwnkhe punsa paikha. Punsa paikha, hwnkhe ma bai tlangkha. Abo bo punsa bwrwi. Hwnkhe bini aro khe dui jat ni bo sao to ma jephru hapai phuru bo sao. Ani sago dui jat sikal ebo Soton Kali kaisa. Abo khlai, abo khlainai, mane murder khlainai abo hwnkhe. Aro o Udaipur ni abo hapjak. Bujikha de, hwnkhe abo khlai murder khlainai hwnkhe bo sao. Ang no loge loge bo dud thangklai, dud mas ma nangnai, dud rime hwnkhe. Dud tamo khaisa bo? Nwngo. Haikhe nwngo? Nwng koi liter o nwng? Masa o rin 2 liter hai tongmani tamo sa sama. Ani mo khungya. Dud balti kaisa twi. Bwswk boyes ni ang bwswk? Khungya. 12, 13. Pori tong? Pori tongo. Chwla da bwrwi? Bwrwi. Bwrwi? Pori tongo. Tabuk khlai lekha pora bwrwi, tabuk private se pori mani, kono har private thang maya, kunu maya. Hwnkhe o. Tamo tamo wngkha? Hwnkhe ebo khe o borok pore bini pore nini ma bai thang hai khe do, ma bai thang hai khe nini ma nokhorwi thaka, bini thang bo da lengwi thaka, kalainai. Lengwi thaka o jaga, ma sao babu, bo abo nai sai tongjak, babu, ano o jaga twlang thakla, ano naitrigwi tongdi, romwi tongdi, ang khe kwlainai, paka o kwlainai, bokhorok phatinai, hinwi sao. Hwnkhe kubui no ma jokhon tei tin bar ma ni nok nota gurugwi tin bar khungkha hwnkhe ani bo. Nai kwlai phri cha kwlai thaka do, phri cha kwlai mani ang buphang tong phat cha rong kha. Phat cha rong kwlai mai sa tang kha ni sumani nokhorwi thaka ani song ni sao do. Bo khatam bagwi hapai. O tuman bagwi hapai, abo mano biri khulum saka, nwng dongsa khlainani de phai, na kaham khlainani de phai. Sadi ang kunu dongsa bo khlaiya, kunu khlaiya. Ang nini ko, nini ko sako, o lama gana o Kali puja khaimani aboni khobor bo saka bo. 3 bosor Kali puja khlai khe, khlailiya do. Bo nok do. 2 bosor khlai khe do Kali puja. Aboni khobor bo saka. 3 bosor khlai khe, o last bosor wngliya, mane. Buman khobor sagra di. Buman khobor sano. Abo laptop bo sagra di. O dino hwnkhe tamo. O dino cherai sao do, ma hinya. Ama, ano totra sepe paikha. Glai mombati sogoi ani saka kutung khiklaio. Ama, ama, sino borok ang man tongkho do, bono di mwrwk phaida jotono salai salai laina. Chwngle kam khlai khe masa chwng dalai samung tang. Glai chwng o bo cherai hamya kalaimani chwng samung samung thangmaya, buphang thangmaya, ang thangmaya. Bai thanai bono se naitrigwi ma tongo. Glai para borok rok kirijak baio. Nokni borok rok kirijak kirijak hwnba lumui tongbai kha para, bama singsi lumui tongbai kha kirijak bono mwrwknani phainai nugui nai. Kirijak tongbai kha bebeng. Glai hwnba tamo wngkha, tamo wngmani palaikha. Bo je san boni kono ahain khalai ko chwng. Glai no, epre khalai no, bo o dino ma sao, ama, mombati sogoinai, babu, ani saka kutung khiklai bai baio. Omayo, mombati sogoi ang totra rom phaio, hinwi sao do. Glai no, ang khina wng tongo, honi 12ta baji do, chini nogo borok kama tong do, ang khina nokhorkha. Nokhorkha hwnkhe no, bo, abo sabo o jaga hor muchungwi tongkha, honi 12ta baji hinwi hwnkha do a. Sabo abo mane khanai khengsa tong do, khanai khengsa nai bo mung bai. O bujaknai. Bo jaga bo. Uko, uko bora yaphango. Ta bo tong bari bari tong i. Ta bo tong. Horni? Horni 12ta. Bwkhanai khengwi? Bwkhanai khengwi mombati dukai sogwi ta phaio. Nang sa, chini basing kalai do. Chini kendo tera din mali kendo. Gala o basu, nwng aro tamo khalai ni songmani bo hai sao. Ang ani mon phaikha iro satrai songnani. Ang aboni karonwi ang ma sok paikha hinwi sao do. Hwnkhe ang saka, "Basui hayaku, ang nogo rugi bai sugi bai norok nugui tongna. Rugi bai sugi bai ang nogo norok nugui tongna." O Josuda hwnmani? Bo khe saichung no tongo ro? Saichung, satrai sogwi tongo. Nogo do sok na baira? Borai tola o, ani borai tola o. O jaga se? Tani mokol bai khe nukha na sogwi tongmani? Ang simi nukya ko, u ko logi, chini nogo je tongnai tongnai bo, epore borok nokho bai khe ta, kisa hoisela khala khala, basui nwng o jaga tamo khalai. Ang no ani mon wngkha iro satrai songnani, hwnkhe ang basui haiya ko. Ba agi roti sok? Sokya. Adin puila? Oi, odin puila phajang bono nugo, odin puila. Mombati? Mombati bai dupkati. O ta sogwi tong phai ta. Hwnkhe cherai bo saka, ba, ama ani saka saka mombati sogwi kutung khiklaio. To kutung abo wngkha na hai ta? Hwnkhe ang bo bai kha, nwng bo nichuk bai binai je mombati kutung sogwi khiklaio, hwnkhe ang bo basui no ta honi 12ta o nwng tamo khlai. Ani mon wngkha ang oro satrai sok painani, ang sokha. Hwnkhe tabuk to honi 12ta baji tongo. Jang khang kha paikha basai thani nogo thwidi. Ang nogo tension eno, ang bokhorok tension wngwi tongo, masa mani eno nugwi tongo na. Hinwi ang tong bono kathi twi birwi saka. Bachwi haya ko jang kharap wng langmano. Tabuk bui bebak no jotono tangwi twi haibaimani lengwi, lengwi phaio, baksa phaio, lengwi nai swbang nungwi thu phainai. Hwnkhe tabuk to hwnwi bato bai tongo, tabuk tei kunu bejal kwrwi thani nogo nung thachidi. Kintu ani tension wng tongo emni phano hinwi saka ta. Hwnkhe ani boto sao, ang thasi thaiya ta, ang borok chanai, ang borok chaya thasi thaiya ta hinwi sao bo. Aro. Hwnkhe kintu borok tangma tongo ani gana o pore chini nok nokhorwi bai haibai khe ta. Hwnkhe chini nokno daily no bui bo sai mano, bebak no sai mano, chini nogo daily no borok. Akar ayasa ayasa. Abo hai sabar khe para borok hai tongo na? Ani logi je tongnai nogo je mwrwknai, borok bebak tong ta. Hwnkhe ano ang saka, mai saka ta, dan bachwi thana khe thani, boto ano ang saka bachwi thani tamo kaham tongo. Hwnkhe bo sao, ang thas thaio, ang chanan phaikhe chaya sa ang thas thaya, mai sao bo. Chanan phaikhe ang chaya, borok chaya sa ang thas thaya hinwi sao. Bachwi tamo kaham tongo hwnwi naidi ko, ano tension ta khlaidi hinwi saka ang. Nwng kintu chini bachwi kotor se, nwng kintu okra se, nwng kintu hinwi nai. Nwng kintu okra mote okra tongdi. Kintu ani nogo tension wngwi tongo. Nwng salbai horbai ang muktwrwi maya, ma chaya, ma nwngya, thapa hor chwngya. Bujikha de? Hinkhe laino ang bono to, bono to ang kisa bono daka sabo, kisa chuwak nungjak kintu, chuwak nungjak se bo. Hinkhe laino, ebra khlaino, bono daka thang khlaino, bo ano thas taron de, ang ironi borok chaya sa chanan phai, ang chaya sa thas thaya, mohai sao bo. Ari tamo himan kok mo. Ang lan bukhra tension nangkha, ari bono ang khub kaham kaham bale bale khalai bo nogo pathangna naikha, bo thanan soiya. Hinkhe laino ang saka bono, nwng kaham tongsa nogo thanani bachwi, tamo somoi tong nini, hinwi saka ang. Bo, hi ang thaio, nwng tamo khlainai ba, hinwi sao ano. Ang kono kunu khlaiya, nwng tamo nogo thani. Khana jang thang kha, khana phungo ang kok, tamo hwnwi bata bai tong, hwnwi bata joto tangwi tini lengjak joto thubai chabai. Hinkhe ang bono joli man churikha, ang bono phungsa thabar kha kintu. Ang sajak, ang Nok bisingo di a mwtai rwmani jaga. Kung kung borai tola o. O bo mwtai ri tongmani jaga. Ihi ani se to nogo se. Nwng thapra rwmani se bo jaga ri. O borai tola o. Boni nok bisingo ya na? Nok bisingo ya. Hinkhe lai bo nok bisingo kebo thaya ku. Kunu jibono bo bono bo imahai bising babiya. Bujikha de? Kebo babiya ta paran borok bo ang bo babiya, beng babiya. Hinkhe o ani cherai hamya kalai thani se bono ang nukha bo da dupari mori sokoi tok thaini. Hinkhe ang kha kha ta ari bo sokoi ani cherai aro kutung kalai na. Hinkhe to kun din hai wngya ani cherai. Khoro bwswk tongo a jora? Bo de, bo saichung no. Mane bono nuknai rok se. O, tongo bo bwrwi rok mama no chini nogo bebek duty daily daily di tongo. Mwrwgwi tongmani. Mwrwgwi tongmani, daily mwrwk laio. Bujikha de, nokni borok kirijak kha pa, borok nukgo. Dojon aswk kano nuknai rok? Pa, saino pa soi jon ang ano. Ema kalai mang tonglai. Koyekjon bono duty ma rw. Sabo swkang nuk abo oro. Ang no khinani nokhormani. Ang khina muchungmani ang nokhormani, ang hor nuhukha, satai chong chong, sabo abo khai khengsa ja, ja, ang kiri tokha ta thangwi nainani bo. Kiri tokha ang bono thangwi nainani. Wngla, haiba gera di, sabjani satrai sogwi tokha. Ang kiru, saichung, ene sang ani cherai nugwi ang kiri tongo na bole. Ga ulo nwng thapra rikha. Wngla ang aboni yagulo tamo wngkha? Thapra rikha, wngla ani botom ani rignai, ani imahai nanti no rong imahai sotono, wngla ang kiri mansutka. Phungsa rimani bo borai yaphang kalai thaka. Wngkha kalaini bohok phari thaka ta bini. Aswkno? Hingke kephang buya? Ihi, kephang buya, chwng bwrwi rok simi no, chini bwrwi rok simi no, chwng daka dukuri lai kha ta. Nono kaham kok sama je nwng, tei bisi bono rok no sotono. Nono bung sinai na bole hine, chini bwrwi rok bebeng daka dukuri lai kha ta, ja tongnai tongnai. Wngkhe daka rikha khe ang bono phungsa rikha de jolimani bai. Rimani wngkhe bo borai yaphang kalai thaka bujikha de, borai yaphang kapra kalai de o jaga. Kalai thangma yagulo wngkha bini bohok phari thaka ta, ang phari thaka ani tei tension choli kha to. Is. Teisa ang bo chinta khlaijak, tamo de ang phungsa ang bo jolimani bai rang thela ang bo ri rikha ta. Thani thani hima bo thai ano juta rik rong sono kla ang bo kiri kha ta. Akas kiri thak ang bo. Sakno ani pura kiri kha sak jan. Ang khanani buya, mahaini buya, mahai wngwi tongkha ang. Honi 12ta andar kono sai, nungbo sao kiri tong, nungbo kirinai, ang bo kirinai. Bonai khe bwrwi rok se bwsala rok boya na? Bwrwi rok bo. Chwla rok khe kwrwi. Chwla rok khe phan kwrwi. Aro bong nok tanjak tongmani no, bono phunugo, bono no phunukya riba. Aboni age o bahanjwk song bai walai laimani. Hinkhe lai walai laimani. O nok tan laikha phu, abo chwng nok kwrwi samung thajak do. Hinkhe lai jagani kok, phu jagani kok tu. Hinkhe lai bwsala no, borok no borok. Ina abo kintu chwng tanya, abo borok se tan laimani borok. Borok aphuru case bo wng thalaijak. Bujikha de? Abono borok imo tabuk norok no ta. Norok to, norok kha aswk no? Chini kha aswk. Mane ang bono nukha. Dukati sokmani. O nini bwsa, mane, sago kutung kalai. Kam bai mili tongkha hinwi. Hingkhe ang bo khaka khata are. Bo mahai sogwi nw ani bwsai mahai wngna ta hinwi nai. Tobo ang bono kaham kaham sai tongo. Tabuk kaham tong bwsai thani ani nogo osubida nwng to bebak saiman kam bo jana. Bebeng jana tongo khe da nogo ma hai wng nai. Yes. Bujikha de. Ei abo si kok. Ani khana suja kok ang, ang direct sao. Direct sao ang. Okay, okay, sing. Bujikha. Sati sati kok nang.